Naminpinsan na napukaw ti arapaap ti pamilya Abrinsya para iti lima ti tawen na ani Kenji. Kalpasan na pimusay daytoy gapo iti pannakalmes na iti daytoy apagayusan ti danom iti barangay Santa Ana iti ili ti Solsona. Kuna ti ama ti biktima, mapapati ana panagayayam ti barona iti likoda na paset ti pagtainganda nga isumit ti ayan ti pagayusan ti danom. Agtudtudo kaday tangal daw, ken naapres ti danom. Nagbalaw dalaingen idi sa andan ang masarakan daytoy. So, di agal alisto ng agawi din, sir. Nabanak din magas ti sidaon na, sir. Nga, ti chicken. Ay, so, paborito na. Di mga anan, sir, mga alas 11 siguro, pasado. Di matanak dito, sir, awan suna. Dati, sir, no, sumang po tawon sa batan at nga sa batan na. Di anan, sir, agad agbalaw kami at awan mo't sumabatan. Agana kami, sir, warwaras ng mamang sapol. Napangguginita dyan na, sir, kali, na doon na kaya yaman na. So nga sinurot ko dyan lining, sir, aging gayan te, lang, yung kalsada at dasay po na. Awan ti magitak, sir, so nga nagsubli na. Intuloy ni Reggie ang nagsarsara kiti barona. Sinurot na iti pagturungan ti danom, ket idi makadayon iti nasurok may sa kilometro, dito'y nan ang nakita ni Kenji. Sila da mga awag kanya, sir. Papa, kung wala natin, sila gibibit, sir. So nga ma-DJ anak, sir, sinurot ko yung lining nga. Nagpalaod. Di mga 1 kilometer siguro, sir. Ada di tinalas na. Nakita. O, dati ti barokong kanak, sir. So nga, nagtarayag, nagpalaod lahat na, diretso. Kita ki Jay, sir, dati na barokong nakaudatan lang. Nakapaklab. Numidid Jay, sir. Talaga nga, sinusup ko pala dyan, ha. Nga mawanan, talaga nga, naitumag-tumag siguro dyan ulo lang. Dimawat itulong ti pamilya iti RHU nga insigida met ang nagresponde. Kuna ni Reggie ang nakita na pailaing nga imanges ti anak na iti sumagmamon a minutos, bayat iti panang revive da keng kuana. Ngem iti kamaudyanan, pimusay metlaing daytoy. Inayon na nakitaan pa iti anak na iti sumagmamano a sugat karaman iti ulo na. Mapapati agaboy dayto iti pannakaitumeg na iti kanal lining, gaputan na pigsa ti ayos ti danom. Kuna ni Reggie asaan met ang nakairwaman ti baruna iti agturong ti pagayusan ti danom. Hindi ka narugtan siguro di tinelas na, sir, nga gaya ayam ti darat. Adama lining di nga napigsa nga nanong. Kapan siguro agbog ko, sir, isa ka na. Naitaw ang uno, sir, siguro. So nga, napres mo di, sir, nakaya di sa akin, baga nakulpin. Naitimugan. Nasakit nga tanggapan, sir. Ngawan tayo parunin. Maawag mo mabalin, sir, at ay sumunti kasta niya po. Pakawan na mga barugtad. Naladawak kasi mga patan. Nasapsapan na ko nga. Naianakapelang ko mga barok. Plan-planwenin iti pamilya Abrinsya iti pannakaikabil ti alad iti likudan ti pagtainganda tapnon ti kastaket saanin na maulit pa iti kapada nga insidente. Ni Kenji ti nagkasangay laing iti napalabas sa bulan ken arapaap na iti agbalin kuma pulis. Mark Magdirila, Balitang Solid North.